Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama aku Gaska dari kelas A6. Gaska akan menceritakan tentang belang akad suara. Setiap hari kodok sama jangkrik sama belalang lagi main di taman rumput. Belalang dia main sendirian, teman-temannya gak ada. Setiap hari jangkrik menyiram rumput-rumput pakai bahan kimia. Belalang melihat bahan kimianya sudah tumpah gitu. Belalang sama jangkrik lagi jalan-jalan ke rumah sakit lewat jembatan, tapi jembatannya hancur. Jangkriknya mau jatuh, terus mau diangkat ke rumah sakitnya lewat yang lain aja. Setiap hari belalang sama jangkrik mau melewatin jembatan, tapi belalang sama jangkrik kejebur. Belalang sama jangkrik dia kejebur, jembatannya putus. Terus tiba-tiba ada kodok mau memakan, tapi itu temennya gitu. Stop, kita temenmu. Karena aku matanya tak bisa melihat. Jangkrik jangan pakai bahan kimia, nanti kataknya jadi matanya sakit. Belalang sama jangkrik sama katak membersih di taman rumput biar gak banyak yang bau. Jangkrik sama belalang, jangkrik sama katak dia mulai gak sakit. Terus belalang sama jangkrik sama katak dia bisa main lagi di padang rumput. Selesai deh ceritanya. Semua teman-temannya sudah gak jadi sakit, sudah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.